Pamiarsa, nemonin rahina purnama kasa, panyiuan umat Hindu sajebag Jakarta Selatan, umat Hindu sajebag Jabodetabek ngaturang sembah pangubaktian ring Puja Wali kaping 39 ring Pura Amerta Jati, Pangkalan Jati, Jakarta Selatan. Tetujonane antuk nunas karahayuan tur karahajengan. Panyiuan umat Hindu pedek tangkil ka Jakarta Selatan antuk ngaturang sembah pangubaktian ring Puja Wali kaping 39 ring Pura Amerta Jati, Pangkalan Jati, Jakarta Selatan. Nyanggra Puja Wali taler sampun kamargiang sawatara parikrama sakadi parum prawartaka, seminar cyber, panureksan miwah pengobatan gratis umat Hindu, raris ring tanggal 30 Juni kamargiang metatah masal olih umat Hindu Jakarta Selatan, kalanturang Santi Puja olih Pinandita Sanggraha Nusantara sajebag Jabodetabek. Ring rahina puncak karya ngawit galah semeng kamargiang upacara Puja Wali, inggih punika nedunang Ida Betara, ngebejiang mendak ring pangubengan, padatengan murwadaksina saha nglinggihang Ida Betara. Raris ring rahina sande kamargiang bakti sinarengan sane kapuput olih Ratu Pranda Panji Sogata saking Griya Lenteng Agung, Jakarta Selatan. Wenten taler sesolahan wali sakadi Rejang Dewa, Baris Gede, Topeng Pajegan, miwah Topeng Sidakarya, Rejang Dedari, saha taler pakuluh-pakuluh saking pura-pura sa-Jakarta Selatan. Silih tunggil manggala prawartaka Puja Wali Ida Bagus Sudiawan maosang, Puja Wali kaping 39 Pura Amerta Jati, Pangkalan Jati, Jakarta Selatan, matetujon nunas pangrastiti mangda samian umat Hindu setata kaicen karahayuan. Angayubagia sekali niki dengan prosesi awal tadi nedunang Ida Betara, ampun ngumargi antar, karena didukung oleh semua unsur terkait dari Pinandita, dari umat, dari Serati Banten, dari pengurus pura, semua turun tangan. Jadi kegiatan nedunang tadi sampun berjalan lancar. Terus nanti proses rangkaian berikutnya niki pasti akan tetap berjalan lancar. Wenten mecaru, nanti terus rangkaian yang lain, persembahyangan gelombang pertama, kedua, ketiga, sampai nanti nyinep astungkara margi antar. Untuk masyarakat Hindu khususnya yang ada di DKI Jakarta, khususnya yang di Jakarta Selatan, ya termasuk dengan umat lain kita juga berdampingan, dumugi setata rahayu sareng sami, kinten aja. Harapan kita. Jadi dapat kerahayuan, kesehatan, keselamatan. Sami-sami membagi antar apapun yang kita harapkan umat mangda tercapai gitu. Saking Jakarta, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.